Lungawi um, tuizan khal thu hmangin kan pawlkom aw leh thei zik i, hmun dang ram dang ah ziangmaw zat nan um, nan bang zet dingin hnaṭuan khal cu, asinain bang ruat loin Pathian thu nan duhnak ruangah hitihin kan tong awk thei hi a si, a sunglawi lawmmam. Nan zate hnenah Pathian in thlarau lamah thluasuahnak tam sinsin lo pe cio hram seh. Tuizan ih kan pawlkom awknak dingah Timote cakuat pahnihnak bung 3 cang 16 kha thusirhsan ah kan hmang ding ih, Timote cakuat pahnihnak bung 3 cang 16. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian thawtkhumnak in pek a si ih, zirh awknak hrang, kawk awknak hrang, nunrem awknak hrang, dingfelnak zirh awknak hrangah hlawknak a si. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih thawtkhummi a si, tiin hitawkah kan hmu ih, Ca Thianghlim hmuahhmuah, Genesis in Thupuan tiang Baibal ca kan neihmi bu 66 kom a si. Cuih bu 66 kom cu Baibal tiah kan ti. Baibal kan ti vetein Pathian kamsuak thu tinak a si. Cuih Pathian kamsuak thu cu Pathian in a thawtkhum. Cucu zirh awknak hrangah, kawk awknak hrangah, nunrem awknak hrang khalah in a rak ṭhahnem lutuk tiin hitawk Baibal ah in ti. Ziang ruangah so tile Pathian a thawtkhummi a si ruangah a si. Leilung tlunah cabu ṭha ṭha ti cawk lo hi a um ih, mifim in siseh, thlarau mi in siseh, an ngan ih nasa takin ih an ṭha lawlaw a si nain, leilung tlunah mifim, mithiam le thlarau mi tam takin Pathian thu ngan khal hai sehla, Pathian ih thawtkhummi a si lo. Pathian ih a thawtkhummi umsun cu Ca Thianghlim Baibal lawng hi a si. Ih curuangah na hrangah a ṭha, ka hrangah hin a ṭha. Cumi zan khal ih ka rel bang khan, Pathian thutak lamzin thlun hi thlun sual a um lo ti kha ka rel ih, tuizan khalah Baibal cu na hrang le ka hrangah kan ziang so a si. Baibal hi na hrangah na ziang so a si, ka ziang so a si. Thuṭhimnak ah phone kan nei, ka hrangah ziang so a si. Cun thilri kan nei, ka hrangah ziang so a si. Cuih na hrang le ka hrangah an ṭhathnem zia, asilole khawn an thupit zia, taksa thil kan neihmi hman hi rel ding ti cawk loin kan nei ding ih, cuvek hman a ṭhahnem a si ahcun, Baibal Pathian ih a thawtkhummi cu na hrangah ziang si, ziang tlukin a ṭhahnem, cumi cu na sor ṭhahnem maw, ka sor ṭhahnem maw, kan hrangah kan ṭhathnempi maw Baibal hi? Cun Baibal ruangah kei nu ziang vekin ka nun a rem aw, kei pa ziang vekin ka rem aw, Baibal ruangah ziangtin ka cang timi hi kan zaten mah le mah kan rak check awk ding khal hi ka duh zet ih, curuangah Baibal cu na hrangah ziang si, ka hrangah ziangmi a si ti kha kan zoh ding ih, a pakhatnak ah Piter cakuat pakhatnak bung 2 cang 2nak, Piter cakuat pakhatnak bung 2 cang 2. Nausen suak pek vekin zianghman rawi lo hnawi tithiang Pathian kamsuak thu hal uh, cumi hmangin nan ṭhanglian thei ding. Hitawkah Baibal cu na hrangah le ka hrangah ziang a si ti len kan thlarau lam rawl a si Baibal hi. Na thlarau lam, ka thlarau lam ih na hrang ka hrangah rawl ṭha lutuk a si ih, cucu ziang tlukin so na hrangah a ṭhathnem. Tu thuṭhimnak ah rawl ṭha ei le rawl sia ei timi hi kan bang aw thei lo. Ramleng ih um tampi kan nau le pawl khal mi inn ah hna nan ṭuan nan zonzai zet vek cu si ko nain, rawl ṭha ṭha nan ei tikah maw nan vang deuh nge nge ih, hi lam ih rawtuai le ngapi le bawnthur hlir ei rero hi, hi vek na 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 cu kan hmai vang vurvi ding ti thil har ngaingai si. Rawl thaw deuh nan va ei tikah hin a ziang lam a si kha len nan zia um. Cucu nanmah ah a si lo kan ti le khawn kan ti sual tuk lo men thei, nan ei kan eimi in kanmah ih hna a ṭuan sia maw? Cuvek si. Kha curuangah ei le in taksa dan khalah hin kan eimi a ṭhat na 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 le vitamin a um na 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 cun kan harh vang, kan hrisel, kan cak fak. Cumi si. I thlarau lamah Pathian thu Baibal hi na hrangah ziang so a si, ka hrangah ziang so a si ti le na thlarau lam rawl a si. Ka thlarau lam ih rawl a si. Cucu theih tawp suah in a ei rero, ka ei zok rero hi a ṭul ih, cucu rawl vekin kan vun rel ding a si len, ziangtin so na ei ding? Ziangtin so ka ei dan ding ti cu a fiang deuh sinin ka vun rel ding ih, na ei ih ka ei dan ding cu ziangtin ti le Baibal siar le cohlan hi a si. Baibal siar le cohlan, cumi cu na ei dan, ka ei dan a si. Cule Joshua bung 1 cang 8 kan zoh si len, Pathian thu ah Joshua, hi dan bu hi na kaa lo suahsan hlah seh, na keh le na vorh khalah pialsan hlah. Curuangah ziang a ti? Hi dan bu hi a sun a zan in siar ringring aw. Siar rero aw, siar ringring aw, tiah Pathian in Joshua hnenah hin a ti. Anih bikbik hman Baibal siar hi a ṭul ih fial a si ahcun nang le kei sinsin cu Joshua kan si lo pi. Nang le kei cu a ngaingai tein ti le khawvel hmanah hin a vun ziang kan ti ding ha, kan luar, kan ṭul luar cuang kan ti ke. Siar rero awla na thlarau lam rawl na ei ka ei dan a si ih, Timote kuat khat bung 4 cang 13 khalah khin thlarau lam ih a pa a simi Paul in Timote hnenah Ca Thianghlim cu siar rero aw a ti. Siar vakvak aw. Cumi Baibal na siar ka siar hi na thlarau ka thlarau lam rawl a si ruangah a thupi tuk. Kha a si le tuizan ih a ra tong awtu kan zate hin vun mahte ciar in kan theupam si khawh. Kan maikhawm hruai ding si lo le kan caan neih ding si lo ah, a hranpa rori in nikhat ah voikhat te cu Baibal cu ka kau ih ka siar ringring ti thei paziat kan um pei maw? Vun ruat nik uh, mahte thuphan per awih law, kut tung uh lo ti sehla te. Cucu nikhat ah voikhat ih punghman Baibal ka siar ti hi kan tam tuk lo men thei. Cucu hmun dangdang khalah an si, kan si tlangpi. Kar khat vun ti si aw. Kar khat voikhat hman siar lo, thla khat voikhat hman siar lo, zumtu hman ih tampi an rak um ho kho. Cumi in ka ṭhang ding timi cu a ngaihnak hi um in a um lo si ko. Baibal ka siar lo ih thlarau lamah ka ṭhang ut au timi cu pen sawl ṭhan, si lo le khon ṭhan dan hman lo, lu lawng hlawn belbel, si lo le khon ke lawng tum liai liai, si lo le khon mit lawng kau pelpel. A ziang a si le ṭhan dan hman cu a dik a si thei lo. Ra Baibal Pathian thu hi na siar ka siar a si le, a sungah hin kan ṭul le kan mamawhmi tin le reng hi a rak sek khawl thluh ih. Curuangah na siar rero ka siar rero hi a ṭul. Kan thlarau lam ti le rawl a si. Ih cumi bakah maw, kan ti le rawl a si lawng hman si lo, Pathian thu na siar ka siar hi maw, in nuamtertu ho khon si. Leitlun thu siar aw, thuthang tlai vun ngai ah la beidongnak hlir si. Het sal a ti ṭakṭak fawhfawhnak si cu. Thuthang ngai le vun siar tla hin bei hi a dong duah do men ih, nan Baibal kan siar hi cun lungawinak, phurzannak, thinnomnak a si. Cu lawng a si loin na theih lo le ka theih lo sung ih thlarau lam ih na ṭhan ih ka ṭhannak hi Baibal na siar ka siarmi hi si cu. Zohman in ai tuisun ah cun e, zabok a si lo le khon, zungpi bok, hngete bok ka ṭhang zut zi ti zohman a rel thei kan um lo. Kan ṭhan lai thei zohman kan um lo cu, asinain kan rak ṭhang cucu mi hin in thei sawn. Thlarau lam ih na ṭhan le ka ṭhan hi mahte hnakin kan kiang le kan kap hin in rak thei sawn si. A danglam taria hi pa cu hi nu cu a ṭhang a si. A nundan hi ti hi kanmah hnak hman in mi hin in rak thei sawn. Hi curuangah ṭhan tla hi maw cak uh si, duh uh si. Taksa dan ahcun hi tiang ka ṭhan cu a tawk ko, hi lawmam hnak ih san cu ka duh nawn lo aw. Silole hi lawmam hnak ih tum cu ka duh nawn lo aw, ti tla um thei taksa dan ahcun. Nan thlarau lam dan ih ṭhan hi maw, ṭhan tawp ti um lo dingmi si. Sermon thiam pawl in an tahṭhim ṭheumi cu, tisar tam vek ding kan si an ti, tisar tam cu a suah ihsin a thih tiang a ṭhang an ti. Cuvekin thlarau lam ah ṭhang rero ding kan si an ti. Cun hnuhnun rah vek kan si a ṭul an ti. Hnuhnun rah hi a rah neta piang in a sang, a sang, a sang ih cuvekin nitin thlarau lam ih sang vivo, sang vivo, sang vivo ding kan si e, pitling ding an ti. Cumi cu hnawl ding a um lo kha, curuangah kan thlarau lam rawl a si, ei vakvak uh si. Cule thu hitawkah hin thungainak khal hi rawl kan einak si. Tuah in thlarau lam tirawl na einak cu Baibal siar kan ti zo si khaw. Na thu ngai, ka thu ngaimi tla hi na thlarau rawl, ka thlarau rawl einak pakhat a si. Ra Thuthang ṭha na ngai, mi sermon na ngai, mi zirhnak na ngai, mi tetti khannak na ngai, cumi kha kan thlarau lam rawl pakhat a si. Curuangah a thupi ngaingai, Thufim bung 4 cang 1, cang 20, bung 7, cang 24. Khang pawl kan zoh si len, ṭha te ih thu ngai, ṭha te ih thu zir. Thu hi maw ngai vek si, ṭha te ngai lo hi a rak ol lutuk ih kan theihmi tla hi kin le kan vek an si. Ih hai khawl ih crusade kan neih lai ah khin ka pa Bual Hre pa Sasui Lian Mang in, "Na thlarau rawl ziang so na pek?" a ti, "Rang fahran in hrampi," a ti. Cucu kan hnih a suak, kan hnihsan ciamco, amah cu a mang a bang ih a phaw keke ih cucu Sasui cun, "Na thlarau rawl cu hrampi maw na pek?" a ti. "Oh, caw rawl na ti si lo sawm," a ti. Anih favang caw rawl ah lai tak a si ruah a zawi lo. Thuzir ṭiak in caw rawl ka ah ṭuat ṭo ke ti, caw rawl hlir kha rak ruat ih, "Na thlarau rawl ziang so na pek ṭheu?" a ti, hrampi a tinak a si. Kan thungai tam tak tla hi cu kan vun thei thul, a dangah kan thinlung a feh thul, kan thei thul, a dangah feh lala thul, a kin za kan khin a si tikah hin nun ṭhannak ding zawng hi cun ngun ngai, thungai thlak ih thungai tla hi a ṭul cu. Curuangah hin thu kan ngai, hrekkhat tla hi cu an sing rero ih khawm khi. Na va sing tam deuh ha ti le ka thei thluh thotho an ti. Thuphan lawng, mising pawl ih an theihmi kha cu ding le si ti vek lawng si cu. A cumi ka thei thluh thotho. Khawm ringring ih mising rero pawl thlarau lamah an ṭhang vutvo ding timi cu a ngainak heuin a um lo lawlaw. Cun khawm sung hmuahhmuah nauhak rak tawk thai le nau suahpi khualak rak awi ton rero, a leng vek rak ding kualkual rero ti vek, thu ṭhi ṭha ngai lo ti vek, thlarau lamah an ṭhang vutvo ding timi cu thil cang thei lo mi khi si. Le curuangah na thlarau rawl ka thlarau rawl a si Baibal cu. Cumi na ei ka ei dan ding cu Baibal siar, thungai, cumi hi rawl kan einak a si ruangah kan taimak a si len na ṭhang ding ka ṭhang ding. Curuangah ṭhan at ti a um lo, hawkhaw maw Baibal thu, Pathian thu ei ruang ih ṭhan a hi cu ṭhan at ti a um lo. Cule ṭhan dan zik tluak hi a rak si bik ring. Pathian thu ei ngai lo, mi an ti, mi an ti, ti vek ih a cuvek rak phur ve, kawkawi mai mai ka ṭhang ti hi cu maw, ziang kha sor bobar tlak khal an um lo cu. An nun hi ei tlak kha um hlah. Mi in hlah pai khitei sung vanram an kai si ahcun kan kuatnak ca ka theh lut ding a ti. Cubakah khitei sung thawi vanram ahcun hung um hi a nomnak ding a ruan ka ruat ban thei lo a ti. Ziah ti le an sual tuk cu. Pianthar le an ham ṭekṭek, anmah le an sual tuk. Curuangah khitei sung vanram an kai cun kan kuatnak ca ka ngan ding a ti nak san si. Hi cu kan nun cu ziah so cuvek ih a um, mi in teh kan pianthar an lun thei lo nak ziangah so ti le kan ṭhang lo pi. Ngamit bangin ruh reuhreu in kan um ih kan piantharnak kum 15 ti kha le khon ai ai a mual beu khuk hri vek kan si ko nan ziang sor ding kha um hlah. A vun ti ding kha le ti cuap zo vekin a taksa dan ih ṭong ah hmuah nal zo zo, man zuai zo ih ṭong thei, Pathian thu lam vun ti le hak cuak zo. Ai, lai sang dir dir ciamco. Ziah so cuti kan um? A san cu thlarau lamah kan ṭhang lo famte. Kha le, cun Bible Pathian thu hi na hrangah ka hrangah cun kan thlarau lam rawl a si. Ei vakvak aw, voksa tam tuk ei cu maw, tui ṭunak hau kho. Bible siar tam tuk cun a tui hi ṭu lo nasa ding. Ai, ha, ka hrangah vun hawl ah maw, Bible hi a ṭhat zia hi. Hai khaw le crusade kan neih lai Khuangtin Mangnu hnenah ka thleng i, nuhmei pawl le nan hmang ti rel in khawm ṭiak ka lo va that ding. Tu hnu kha ve rel del nawn hlah na thei maw ti, ziangah so ka ti. Nuhmei le nan hmang ti rel kherkher a ṭul lo ti. Bible a kim zia thu ka rel famte ti. A dang rel aw. A nuhmei rel kherkher a ṭul lo a ti, amah nuhmei si ruangah ka lo va that ding i ti bangin. Bible hi a kim tuk lawmmam i sung le no a ṭha tuk. Curuangah kan rualpa ta cun hnam rero tlak a si a ti, a dik si. A dik a si. Curuangah kan thlarau rawl a si. Cun Bible cu na hrang le ka hrangah kan ziang so a si ti kha kan vun zoh ding i, Saam 119. Saam 119, 130. Saam 119, 130. 119. Na kamsuak thu pawl phuanlangnak in tleu a pe. Cumi in mimawl pawl hnenah theihthiamnak a pe. Khakha Saam thotho 19:7 khalah khin a um i maw? Saam 19:7 khalah hin Bible cu na hrangah, ka hrangah kan ziang so a si ti le kan fimnak a si. Ai, a ṭha tuk aw. Bible hi kan fimnak a si. A mak lawlaw, ziangah ti len Bible hin maw milai kan theih ding ṭulmi tintian kim fekfek in a ngan thluh cu. Kim fekfek a ngan thluh. Cun Bible hi in fimtertu si Pathian thu cu. Kha curuangah a bik takin kannih Laimi le phei tla hi cu, mi sapolh kan rak si, mawlmang nun i nung kan si. Pathian thu ruang kan fim sawt zia hi zoh hnik uh la. A nannih midang cu rel lo, kei tla hi cu maw Pathian thu ruang ka fim sawt dan hi a turu lutuk. Pathian thu hi rak zum lo ning na ci, i pawl phetphet i phei phawng tum el el. Khualu le khuatawi vak bau bau rero i kuak ba tuah tawi can le kuva i phut zoh zoh ding men fang ka si cu. Asinain tu ahcun ka fim sawt dan i, ai, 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 Pathian thu in mi lak i um tlan dan kha i thiamter. Cucu kan si ṭheh. Ra Bible hi fimnak in petu a si. A san cu thil i tintian hi a rak ngan thluh i, a kim kan ti ke cu maw? Leilung minung kan si i, leilung hrang i kan theih ding ṭulmi thil zaten kim fekfek i a rak ngan thluh ruangah Bible hi kan hrangah hin a rak kim lawlaw. Curuangah Dan Peksalnak 34 a fate pakuanak kan zoh si len ziang ha kan hmu? Nun ih fapa Joshua cu thlarau fimnak in a khat. Nun ih fapa Joshua cu thlarau fimnak in a khat. Curuangah thlarau lam fimnak i khat timi cu Pathian thu ruangah le Pathian ruangah a si kan ti lo thei lo maw? Curuangah Isaiah 34 a fate 16nak ah Bible Pathian kamsuak thu hi a kim lo, a um lo. Kan theih ṭul dingmi zaten in rak ngansak tikah Bible cu na hrang le ka hrangah na fimnak, ka fimnak a si. Cumi lakah hitihin vun rel bet ka duhmi cu hmailam i thil um dingmi pawl tla hi thil ra thleng lai dingmi pawl khal Bible in in rak ngansak thluh cu. Matthai bung 24 sung kan zoh si len, ni neta caan i thil thleng dingmi pawl, Jesuh in ka rat salnak caan a nai, voihnih a ratnak ding a nai a si len, sual a karh ding i, duhdawtnak a mal ding i, cun ling a hnin ding i, paam a tlung ding i, duhdawtnak a mal ding i, davawk thawm nan thei ding i, a phunphun in dan lo i nunnak a karh ding a ti. Tu hi leilung tlunah hin cuang vek pawl cu a thleng. Ziangah so kannih tu tla hi ram a buai, kan Kawlram khal a buai, ram tam tak a buai. Himi vek tla hi a har cu kan ti tuk hrilhro ko ve. Asinain Bible in in rak ngansak ciami si ruangah leilung hi cu a buai deuh deuh ding, a nitel, a nitel in a buai deuh deuh ding a si ti hi Bible vekin kan thei si. Ra Pathian thu hi in fimtertu, thlarau lamah na fim deuh deuh le ka fim deuh deuhnak hi Pathian thu a si. Ruangah thil umzia cu lawng hman si loin maw, Bible in fimtertu ka vun ti, uar tak ka vun rel duhmi pakhat cu Pathian ih sinak le thinlung in theihter a si. Bible lawng in ho kho maw, Pathian ih sinak le a thinlung in theihternak cu thil dang ah um lo. Curuangah na Pathian ih sinak, ka Pathian ih sinak, Pathian ih thinlung le Pathian ih a duhmi le a duh lomi tiang kim fekfek in Bible ah hin in rak ngansak ṭheh. Cumi cu na fimnak, ka fimnak a si. Curuangah hin a sunglawi tuk lawmmam. Ziang tlukin mi vanṭha kan si, ziang tlukin saw kan hrangah hin Bible hi man a nei ti kha hitawk ah hin kan thei thei. Ih cu lawng si loin Saam 119 thotho, 105, 119, 105. Na kamsuak thu cu ka ke hrangah meito a si ih ka zin hrangah tleu a si. Bible cu na hrangah, ka hrangah ziang saw a si ti len lamzin asilole nun lamtluan kan hman thei, kan hmannak ding ih in hmufiangtertu, kan kekarnak ding in hmufiangtertu a si Bible hi. Curuangah, himi cu a ṭha, himi cu a ṭha lo, hi cu a dik lo, ti fiang keukeu ih kan theih theinak hi Bible a si. Ziang ruangah saw ti le kan ke hrangah tleu, kan lamzin hrangah tleu, kan ke hrangah meito a si. Cumi cu ziang tlukin saw mi vanṭha kan si. Himi ka tuahmi cu dik lo. Ai, ai, hiti thil ka ti cu rak hmaan lo, ti fiang tein na theih, ka theih theinak hi Bible Pathian thu ruangah a si. Thufim bung 6 cang 23nak ah khin, thupek cu meito a si, daan cu tleu a si, a ti. Thupek cu meito a si ih daan cu tleu a si. Kuat hnih Piter bung 1 cang 19nak ah kamsuak thu cu thim lakih eng mi tleu vekin nan ngaihven asile nan ti ṭha. Hitawkah kamsuak thu cu thim lakih a eng zetmi tleu vekin nan ngaihven asile nan ti ṭha a si. Kha curuangah Bible cu thim lakih tleu eng tak vek a si. Cucu nan ngaihven a si ahcun nan ti ṭha a si. Saam 37, siarnak 34, a lamzin thlun aw. Pathian ih lamzin cu thlun aw ti si. Curuangah nang in kei na thlun ding, ka thlun ding cu Pathian ih lamzin si. Cucu Bible hmangin si cu kan thei. Pathian thu si in simtu le in theihtertu cu Saam 32 siarnak 8nak ah khin na fehnak ding lamzin ka lo sim ding ih ka lo zirh ding. Pathian in ziangtin saw kan fehnak ding lamzin in sim ih in zirh ti le Bible hmangin. Bible hmangin na fehnak ding, na feh lonak ding, na tuah dingmi, tuah lo dingmi, kim takin Bible hmangin Pathian in sim thluh kan van ṭhat dan. Curuangah Khristian ih a nun dan timi cu Pathian ih in sim ruangah hin a rak mawi lutuk. Sakhua dang pawl tla cu maw an nun dan an Pathian in sim lo pi, san cu minung men, thingbul men, lung men an si, cu ṭha an timi an rak ṭong men fang na. Kannih na Pathian ka Pathian cu a nungmi Pathian a si ruangah a lamzin a duhmi cu ziangtik lai khalah a ṭha a si. Curuangah Thufim bung 10 cang 29nak ah khin Jehovah ih lamzin cu mifel hrangah cahnak a si. Jehovah ih lamzin cu mifel hrangah ziang a ti? Cahnak a si. Pathian thu hi kan fimnak a si ih kan cahnak khal a si. Cun Thufim 16:17nak ah khin amai lamzin kilhimtu cun amai nunnak a kilhim a si. Amai lamzin a kilhimtu cun amai nunnak khal hi a kilhim a si. Cumi na lamzin ka lamzin kilhim timi cu Pathian duhnak vek ih kekar tinak si. Pathian ih in theihtermi, Bible ih in simmi vek ih ke na kar ka kar timi kha na lamzin na kilhim ka kilhim tinak a si. Ziangahtile Pathian thu cun zin dik lo a voikhat hman in hruai dah lo. Lamzin peng paraipi voikhat hman in zawhpi dah lo. Kan hrang ih a ṭha bik le amah Pathian ih a duhmi lamzin a si ruangah voikhat hman hi thlun sual a um dah lo. Curuangah Jeremiah bung 6 cang 16nak ah khin, lamzin ṭek ah ding uhla, khuahlan lamzin le lamzin ṭha bik cu sut uh. Cumi cun feh uhla, nan thlarau hrangah colhnak nan hmu ding. Lamzin ṭha bik cu ziang so ti le Pathian thu, Pathian ih duhnak, cumi cu nang ih hrangah, kei hrangah ziang a si. Kan lamzin zawh ding dik tak fiang kelkel ih in khih hmuhtu cu Pathian thu hi a si. Asile na thlun kei maw, ka thlun kei maw? Maw na umsan men ding, ka umsan men ding, cucu nangmah ih par le keimah ih parah a ṭhum aw a si. Zoh rero uhla, Pathian thu ih um le Pathian duhnak ih kekar timi hi sung zet vek a bang caan a um cu. A san cu khawvel mi pawl ih ti huho ih nuam tawl an tlawh ih, maktarai an duhduh an um lai ah kannih cu cuvekin kan rak um lo. Cumi cu sung zet vek tla a bang ih, ngiaufiau vek tla a bang ih, cun ti awter vek tla hi a bang. Asinain Pathian thu cu na ke hrangah na lamzin fehnak ah na hmang ka hmang a si ahcun na sir dah lo ding. Mi in lo zok zetin ti sur sawn lo ti khal hai sehla na nun cun lo daw thotho ding. An lo daw ngeingei ding a si mai. A san cu tisa nak Pathian duh lonak ih kekarnak ih a netkhornak cu sir awk si. Sir awk a si. Asinain Pathian duhnak zin ih ke na kar a si le a netkhornak cu lungawinak si. Ka va hun ti fuh, a va hun ti zia em ti kha na au dingmi le ka au dingmi si. Curuangah sir awk um dah lomi Pathian duhnak thlun hi a si. I min hla ah kan pianthar pekte ah khin, fala pakhat a piangthar ve i Thawngkim Kim tiin kan ko ṭheu. Ziang khal e piangthar nan si tikah piangthar tlangval kha nei uhla, pasal ah nei uhla, piangthar lo cu nei aw hlah uhla, Baibal ih in zirh dan vekin a duh lo kha tiah kan sim. Nain piangthar lo tlangval a nei. Sim khal a ngah lo cu e rak duh tuk zo tikah khin. Cu lawng si lo an nei aw. An vun nei awk cu har hi ti lutuk lawmmam i ka ṭap thluahthlo ṭheu a ti. A sir aw tuk nain a ngah lo. Ziangah so cuti a ton ti len Baibal ih lamzin fehnak ding a simmi a lung duh lo pi, a thlun duh lo pi, a ṭah a ṭahnak lo ah ziang so a dang um. Kha curuangah tuizan ih hi thungaitu lak khalah Baibal Pathian thu in zirhnak lamzin hi na thei si le thlun ko aw, feh ko aw. Nangmai tisa duhnak lamzin cu lamzin nuam le ṭha zet vek le taksa hrangah nuam zet vek a bang ding nain Pathian fate hrangah taksa nomnak lawng hin kan nun hi hnuk a ciap dah lo. Thlarau lam le Pathian thu ih kan nom awk lawnglawng kan hnuk a ciap hau kho. Curuangah farah em em si zia so, hallelujah an ti, khawm khal ih hla an sak ih an lam duai dau rero, an aa maw si ti le aa lamlam lo. Pathian thu ih umtu ih pawl ho kho cu vek ih um thei cu. Farah ṭeuh si, hmelse ṭeuh si, a si lo le khon ziang le thiam cu ca nei si lo, lungawi em em in hi siamsiam ringring te. Cucu Pathian thu lo in a ngah theih lo pi. Curuangah Pathian duhnak hi cu thlun uh si. Tisa duhnak hi thupi ah ret hlah uh si. Si lo le khon Pathian duhnak tuah ding lan ko cun tisa nak hi cu thlun hlah uh si ti kha hitawkah kan vun zir thei. Le Pathian thu cu Efesa bung 6 cang 17. Baibal cu kan hrangah kan ziang so a si ti len. Efesa bung 6 cang 17. Cule rundamnak thirlukhuh le thlarau ralnam a simi Pathian kamsuak thu cu la uh. Baibal kan zoh a si len, Baibal cu na hrangah ka hrangah na ziang ka ziangnak so a si ti len, ral donak ralnam a si. Ralnam a si. Mi piangthar in cat lo bang lo ih ral kan nehmi cu Satan a si. Satan a si. Ziangtik lai khalah anih cu na ral si lo lawk khal um dah lo. Kan ral si lo caan hi a nei lo. Kan ral a si ringring ih kan ral tum bik cu Satan a si. Ih cumi na do ih ka donak dingah Bible hi na hman ka hman tengteng a ṭul. Ziangah so tile Hebru bung 4 cang 12nak ah khin kam hnih a hriammi ralnam hnakin a hriam sawn ih, ruh le thlik thlik hlok an pehzom awknak tiang a zate malek an pherdarh thluh thei ih, minung ih khuaruahnak tiang hman in a thei a ti. Bible cu ziang a si, kam hnih a hriammi ralnam hnakin a hriam sawn. Curuangah Satan ral kan donak ding hrangah hin a rak ṭha bik. Cun Jeremiah bung 23 cang 29 ah hin, ka thu cu meisa le lungto khuai dipnak sobul vek a si lo maw si? Ka thu cu meisa le lungto suat dipnak sobul vek. Umzia cu thil hi a ti thei tuk. Thil hi a ti thei tuk. Cucu na hman ka hman a ṭulnak si. Curuangah Jeremiah 48 a fate 10 ah ral donak dingah, a thisen suahnak dingah a ralnam a hmang duh lotu camsiat siseh. Nang ih ralnam le kei ralnam ziang so? Bible kan ti zo kha. Cucu Satan na do ka donak ding a si. A umzia cu Satan cu thlarau sual a si ruangah tisa kut men ih do a ngah. Kanaan ah hin fala pakhat sungah ra khawsia a lut ih an buai lutuk ih an kawhhran upa pa khan nam saupi cawhlo hawl ih an pai ṭheumi sau riau riau kha a vun keng ih cucun vung sah that a tum cu. Suak au! A ziah hei lamlam nan rung luhnak ko, ka lo sat tan thluh ding ho khaw, tiah vung hro ciam cu. Khuasia pawl in le, "Rung hro hlah, kanmai phuih na si kha," an rak ti. Phuih le phuih lo ka thei lo, tiah tla le feh duh nawn lo an ti. Ih Satan donak dingah cui Kawl namsau ih cawhlo hawlnak namsaupi ka lo sat tan thluh ding ti hro menmen hi a ngah lo. Satan cu cuvek menmen ih do ding a si lo. Cun khua pakhat pawl ih an do, an khua cu ka rel lo, kei nan rak um kurh ki pangah. An Satan do dan a mak zia ka lo ruah ding. Fala le tlangval a ṭuai a ṭuai in thlanmual ah zanvar hmuh aw ban lo deuh in an va to ih, cuti khuavang tiang ih zianghman tham aw le ti aw lo ih kan um thei ih khua kan van thei le Satan kan neh a si ding an ti. Cucu maw Satan do dan ding? A ka an va bar aw lam si lo sawm cuvek cu a do dan ding a si lo. Khavek kha dan a si lo. Curuangah Satan kan do dan ding cu Bible Pathian thu hmangin a si. Ih curuangah Bible in ziangtin so in zir, cumi ah tahṭhimnak vek sisi ih fiang em em pakhat ka vun zohṭhim ding kan neihmi cu in rundamtu Jesuh kha. Matthai bung 4 cang 1 ihsin cang 11 kan zoh si len, nelrawn ah ni 40 le zan 40 thlem ih um dingah Jesuh cu a um tikah rawl a ei lo, a ril a rawng tuk ih, cumi a ril a rawng ngah maw ti le veten Satan cu pok ṭuṭo ih hau khaw. Pathian Fapa ngaingai na si le hi lungto hi sangah cang dingin thu pe aw a ti. Jesuh rori hman ih Satan ih a thlem ngam cu e. Cun nang le kei le i tla hi cu minung kan si tikah in ngam lutuk. In ngam lutuk. Jesuh rori hman a thlem ngam. Cutikah Jesuh in Bible hmangin si a rak do. Dan peksalnak bung 8 cang 3 ta la cu minung hi rawl lawng in an nung lo, Pathian kam suak thu in an nung sawn timi thu hmangin Jesuh in Satan a do. A Satan kha beidong in tlan duh mai loin biakinn luzik ah a kaipi ih, "Daw pawl a na ke lungto na khawn lonak dingah vancungmi in an lo dom ding ti a si kha," ti kha Saam 91, 11 le 12nak ta kha a vun la cu Satan hin. Curuangah Satan in a lo siatsuah, in siatsuahnak dingah Bible hi hman caan a nei ve cu, asinain a sinak vekin hmang lo in a peng in a hmang. A sinak diktak in hmang lo in a peng in a hman tikah, ṭia ṭai hnai lo cun a si si, Bible a ken ve si, Bible a si si a siar ti ih lunawk luai lo olte khi si. Ih curuangah Jesuh thlemnak ah Bible hi dik lo in a vun hmang. Cun ahcun Jesuh in Bible thotho a hmang ih dan peksalnak bung 6 cang 16 ta, "Bawipa na Pathian cu na hniksak lo pei," ti a si, a ti. Satan hi beidong duh cuang lo in tlangsang parah a kaisohpi ih leilung tlun pumpi ih ropitnak le mawinak a zohtir. Voikhat ten cibai buk in ka hmaiah kun awla ka lo pe ding khi hmuahhmuah khi, a ti. Cun ah Jesuh in dan peksalnak bung 6 cang 13 le cang 14 hmangin, Bawipa na Pathian hmai lawng na kun ding i amah lawng cibai na buk ding ti a si. Satan tlan aw a ti i Satan in a tlansan. Curuangah Satan rori donak dingah kan Bawipa Jesuh in Bible a hmang a si ahcun nang le kei sinsin cun a hita rori lo ah a ngah lo. Kannih khuaruah thiamnak, kannih i fimthiamnak, kannih i neih nunnak, kannih i ti theinak timi hi Satan in a ṭih lo. Bible Pathian thu lawnglawng hi a ṭihmi a si ruangah nang cun kei cun na hman dingmi le ka hman dingmi si. Ra Satan donak dingah cun Bible hi kan hmang ke. Cumi Bible hmang timi ziangtin saw ti len Bible Pathian duhnak vekin ṭhimnak ah Bible in uire hlah a ti. Uire hlah a ti a si ahcun uirenak ding sangka kau ngaingai a ron awk si le Bible in uire hlah a ti tiin vur ti uirenak kha tlan hlauhsan ding si mai. Cucu si Bible hmang i kan do dan cu. Bible in zu cu maw no sung i an vun thlet i a sen ziai zo a tluan lai khal zo hlah a ti. A si ahcun sakawng ti tu lai dan ah sakawng vun ti i zu vun in ding remcannak um a si len Bible in in hlah a ti ruangah tiin in lo in a tlansan kha Bible hmang i Satan kan donak si. Bible in thuphan per hlah a ti. Asilole rukru hlah a ti. Asilole dik lomi tetti ah ṭang hlah. A phunphun in Bible i in rak thim le in rak theihtermi hi nang in kei in na thei ka thei. Ziang a si khalen Bible hmang i Satan kan do timi cu Bible i in zirhnak vek i kan um. Cucia cu Satan i ṭihmi si cu. Cumi lo kannih khuakhan thiamnak le kannih i khuaruah thiamnak vek lawng men hi a ṭih lo ti kha kan thei pei. Curuangah Bible hi kan hmang ke. Himi hi Satan donak dingah na hmanrua, ka hmanrua a si. Cule a netabik ah Timote kuat hnih bung 3 cang 16 i kan siarmi kha Pathian thu kamsuak Pathian a thawtkhummi a si ruangah hihi nang le kei cun na nunpit ding, ka nunpit dingmi si. Hnai theihnak lawng men a ngah lo, a tak i hman suak maw? A tak i nunpit. Cun kan theihnak lawnglawng men hi cun nunpitnak le cohlannak a tel lo ahcun mi siamsualtu sawn ka theih bang, ka theih bang. Kha kha maw ka theih zo si, ka theih neknek si si, ti vek men a ciah tikah cumi cun lungruh deuhdeuhnak tla mi a thlen thei. Curuangah Pathian thu cu nang i hrangah ka hrangah ziang saw si ti le nunpit dingmi, a tak i hman dingmi. Curuangah Daan Peksalnak bung 29 cang 29 ah kanmah le kan tefa pawl ta a si Pathian thu cu. Kanmah le kan tefa pawl hrangah a si. Cun kuat hnih Piter bung 1 cang 20nak le 21 Pathian duhzawng i sim le pek kan si. Pathian i duhzawng na nunpit dingmi le ka nunpit dingmi, cumi rawng nunpit ding i pekmi a si ahcun, ziangah so nang i hrangah kan hman lonak ding? Ziangah so kan hrang kan hman lonak ding? James bung 1 cang 22 in 25. Mah le mah bum awk in kamsuak thu kha a ngaithlatu men lawng si loin a tuahtu va si uh. Mi in ngaithlatu men lawng si tuahtu a si lo ahcun a thlalang ah a hmel a za va aw i a va tlan liam ve tein a hmel ziang ve a si ti a thei nawn lo cu vek fang a si a ti. Curuangah Bible kan zoh si len Bible Pathian thu cu nang i hrangah kei hrangah nunpit dingmi hrang a si. Lak dingmi cohlan i a taktak i tuah dingmi a si. Asinain voi tam tak ahcun Bible hi a ngai lawng kan ngai, nunpit i vun tuah ding lampang hi cu kan hrangah hin a mi ti ding deuh vek ah khin kan rak ruat i, si lo, nangmah i nunpit ding le keimah i nunpit ding a si. Curuangah na theih ka theih dingmi kha thutlang kawmnak ah hitin ka vun rel ding. Pathian thu Bible hi na hrang ka hrangah a thupi tuk lawmmam. Ziangah so ti le Pathian i nganmi si. Zawi hrangah, kanmai hrangah. Ziang tiang hrang so Bible hi kan hrangah a si ti le kan nun sung hrang. Thiang a lawr hlan sung, thiang lawr hnu ah Bible van ah a ṭul nawn lo maw? Vanram ah Bible ṭul nawn lo, leilung i kan um sung hrangah Bible kan ṭul. Cuti a si ahcun, tu ah na hman lo ah, tu ah ka hman lo ah, himi i ṭhatzia hi a tak i centu kan si ding hi a thupi tuk. Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh.